Waishilizi watukufu wahe le daho la RTMC na ACMC, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama de namna ikao do razwelana, leo ngarihundranao harumwa ye barnamaji de Shiyo ne Mwandzishi, ikao leo ngaridjo henda na uona ye mwananyasi Twahir Daoud, ikao harandzishiya shiyo ikao sho hambwa Les Comores tournantes et tourmentes, ikao ngaridjo hadisi pamoja naye usiku wa leo, ha utsaha relewe ze fikra ikao do yazipvenuwao harumwa ye shiyo shinu. Nami pvwatsina uletsa, ngamwambiyo mwananyasi, amkaribisho ye mwananyasi Twahir Daoud, amwambiye assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Mwananyasi Twahir Daoud, raha redjandisa ye barnamaji yahatru, tsidjo utsaha ueleze wo wananyasi ikao do wakantsi warishiliyao, nano wandru ikao do waridungao harumwa ze ndziya za Facebook, nana harumwa ye YouTube, ikao wakantsi ha uhangaliya na udunga ze fikira ikao do zidjo kaudja pvanu, uwambiye ewe mndru hindrini, holiho de e parcours yahaho ikao do waifanya hata mpaka nda pvanu. Marahaba. Nisupvoshele marahaba, nipvoshele marahaba ye RTMC Mbeni, pvo mwanilahiki. Wami upara Twahir Daoud, wami Mkomori, nalawa mwa shisiwa sha Ndzuwani, nadzwalwa mwa mudji wa Wani. Tsifanya misomo ya université yangu Farantsa. Tsidjambiya amba ntsenda hamwa intsi yatru narumishiye intsi yatru, tsindra tsifanya zaidi takriban maha 12 hamwa intsi yatru. Tsirumishiya. Izo naziona hamwa intsi, tsidjambiya amba lazima wani niziangihe, nizirongowe, mana tsipara bahati ya ukana dhwamana za mbali na mbali. Tsipara bahati ya urumishiya intsi. Tsipara bahati tsitriya ndziani baadhwi za fikira ikao amba tsisomo université, tsisomo hamwa misomo yangu naifanya Farantsa. Donc, tsirongowa amba lazima wani nangihe izi ntrongo zo nazinshi, ili amba nisifikiri amba Wakomoro wengi wazinshi wajao, be rizangiye zibaki mana iyo de tarehi. Na izo de zintrongo zitsongezao Wakomori waelewe namna zintrongo zifanyishihao, waelewe wamotsahuwa madhwamana, wajue mana watsahuwao, waelewe mana wasi Wakomori de tsoshindo ribadili ntsi yatru. Yaani iyo namna, ide namna nafikiri amba kawakomori, kawarambua, kawaona, kawajua zo zidjiro, kawajua zo walazimu wani zibarikishe ntsi yao, mana kavwasi mtru wangina atsoshinda wasifanye ni akasi de wao. Vavo tsirongowa amba nisangihe shiyo. Tsipasa bahati tsangihe shiyo sho. Shilawa o mwando wa o mois de février. Na wakati nakoshangiha, tsakajua amba pvutsoja élection. Donc, vavo wami tsi maha zaidi ya maha 10 nafanya hazi Komori, tsangiha de zo naona pia. Vavo zo tsakaangiha shiyo, amba shakoja hamwa élection, be hamwa bahati mbovu, labda de mana mwantsaha, shiyo hukasho heshalawa, shiziwa Komori, hata paka voti zifanyishiha. Avo de shakobuliwa, be ta hubuliwa sho, wantru washudza oma wasiriya. Be alhamdulillah. Ishiyo, tsopara ngiye ndani rijue zo ziliwa mwa ishiyo. Marahaba mwananyasi Twahir Daoud. Haheshelezi za wananyasi ikao do wakantsi waridungao. E mwananyasi Twahir Daoud hama de namna ikao do yazonesa pvanu hafanya misomo yahahe oharumwa ye ntsi ya Farantsa. Baada yapvo haredjei Komori harumwa programme ya volontariat, hende hafanya hazi yapvo. Baada yapvo haredjei hatsauwa yabakishe oharumwa entsi yahahe, baada ye maha ikao do yaredjei Komori harumwa ye programme ya volontariat inu, habakisha hafanya hazi ndaye na ancien président wahe she isiwa sha Ndzuwani, Ahmed Bacar, ikao holiho de ze hazi ikao do yazifanya, Ahmed Bacar hamtsauwa hamnome secrétaire wahe présidence wakati iyo, eka ntsupvewa. Donc, baada yapvo habakisha haufanya hazi zinji, ikao hama de namna yazonesa pvanu, hapviri harumwa idara zinji, harumwa ye ntsi ya Komori. Rekado harumwa she isiwa sha Ndzuwani, rokado harumwa she isiwa sha Ngazidja, ani rekado rumishiha ye daula ya Kikomori. Ze hazi zinu zimtsongeza haono ndrongoo zinji ikao ngaridjo usana rivirilie baadhwi yahazo pvanu. Izo ikao ndo nadjo handza mwanama Twahir Daud, hama nde namna wazonesa yapvo ndo ukaya ishiyo shinu wakati ikao ndo washandziha, kapvadjakaya voti, wakati ikao ndo waka ushandziha, ama ye hakika mndru endo andza yasome ishiyo shinu, mndru nguhundro ukaya ishiyo shinu ngashivumbuao ndrongoo zinji ikao ngaziviriliyao ye tarehi yahe ntsi yahatru ya Komori. Baada yapvo irudi tsena idja ngeredjei iyo ivirilie ndrongoo ikao hata mpaka leo ngizo harumwa ye actualité toujours ngazendeleyao. Raha redjadja harumwa ze ndrongoo ikao ndo zilio harumwa ye actualité, tsidjoandza urambiye wakati ikao ndo waredjei Komori wenda wakofanya hazi handani, ze constat ikao ndo waziparisa oharumwa ye ntsi ya Komori. Marahaba. Uregea yangu Komori, mode namna warongoa, tsiregea Komori 2003. Novembre 2002 exactement. Donc, wo ndo wakati ikao amba sharia sha shivia sha intsi, sha i constitution ya 2001, shakungia ndziani. Donc, wo ndo wakati naregea hamwa i programme ya développement naka. Tsiparise bahati hama nakungia hamwa miji mengi, rakofanya hazi na mazama ya miji. Tsione huba ya Wakomori walio nayo watsahao intsi yao ibasauhe, miji yao, mikabala yao yende usoni. Tsifanya hazi nao, rikananya wazungu na ma Réunionnais. Ta wakati contrat yamaliziha, tsiregee La Réunion, tsinda tsirenge baadhwi ya mana contrat ika lazimu niregee La Réunion pvo yaisa. Be tsirongoa muda nde wowo, nisiregee ntsi yatru, mana ntsi yatru ina besoin nda saidiwa ya wataalamu. Donc, yaani wakati wo tsipara huba mangavu, ezi communauté zitsaho zisaidie. Tsipara na bahati hamwe ezi hazi zo rakozifanya, wamtsika, rakupara bahati, raifanya hazi ne administration ya shisiwa sha Ndzuwani. Donc, rika rakufanya rapport. Zi hazi zo zakufanyisha, pvwakufanyiwa rapport, zepveleshiwa u président hamwe shisiwa sha Ndzuwani wakati wo. Donc, akojua pia zo rifanyao. Wakati naregea wenda ntsaha amba ndjo nifanye hazi na waye. Be wami tsaparo ka mtru wa siasa. Tsimwambia utsaha ndjo nifanye hazi. Tsimdzisa baadhwi za masuala. Amba présidence, intsi yo yenda djedje, hazi zofanyiwa djedje. Kandjibu hama masuala namdzisa yo. Pvwa yandjibu, pvwa kandjibu yo. Ba nambia amba nyo nde wataalamu. Lazima ni murambi namna lazima ni rifanye hazi. Vavo, monsieur handa nbayo, wala raha kanome, anambia amba na uka, puisque kabla ya hushuka Komori, tsika tsifanya stage conseil régional ya La Réunion. Anambia amba basi uka conseil régional ya La Réunion, enda angalie namna zi hazi zakoenda, unipropose namna ya organisation ya présidence ya Ndzuwani. Nda tsirenge na zi texte, na zi document nazipara, tsifanya utaalamu, tsangiha. Wakati wo aja asinyi ndrongo zile razangiha. Après aja anambia amba nisunomme SG wa présidence. Mwambia usunomme SG be wami tsina ufanya siasa. Anikubalia vavo. Tsipara hamwe shisiwa sha Ndzuwani, tsipara bahati ya hunomewa na wantru wa sirikali, wa siasa, be wakubali wanistehi, amba wasinirumia nde zifikira nilio nazo, wasirumia nde utaalamu wangu, be wakubali na izo zi conditions rapoziana. Donc, tsifanya, anipvane fursa ya ukamba pvo naka secrétaire général wa présidence, vavo tsika na contact rakufanya hazi na midjidjengo, comme on appelait wakati wo, ya Mwali na Ngazidja, Ne sirikali ya daula. Donc, tsono ntrongo nyengi, tso tsizangia mwa ishio. Tsikawa mtru en même temps wa proposer be, en même temps na ku observer namna ntrongo zifanyishihao hamwa intsi. Donc, tsifanya takriban maha mili wa nusu na waye. Tsiono zo zafanyishiha. Wakati wo mtru aka raisi wa daula, nde président Azali. Donc, tsiono baadhwi za ntrongo zafanyishiha hamwa intsi. Tsiono wakati ze élections zakofanyishiha, i miharibati yaka, hata ze élections za 2006 zo zifanyishiha. Zo nde mengoni mwa zitrongo nazilagua mwa ishio. Tsija tsielewa. Donc, i période yo, hautire wana leso washashi, tsimaenzi hamwa i période yo, hamwa lipvandza lo, amba Komori, yo ntsi moja, be rika hamwa daula mbili. Rikana daula yaka kelwa mbele na Colonel Azali, be rikana daula ya Shindzuani yaka kilwa mbeli na Colonel Mohamed Bacar. Vavo mengo mwa zitrongo nazangia mwa ishio, zife nazirelater. Yaani, makolonele owaili wakostahiana. Be usoni mwa ulimengu, kawakojua zidjiro ntsi ju. Yaani, ulimengu kawakojua zidjiro ntsi ju. Donc, wami tsende tatsuono, amba yi, ni ntsi moja nena daula mbili. Donc, zo nde mwengu mwa ntrongo nazangia mwa ishio, ntso regera ile rongo mana ntsi narongo ba daula mbili. Wakati raisi Sambi ajarenga yezi, atawala, tsiono tout de suite tsimaizi amba namna Ndzuani hali yakoenda, tsi nde namna itsojoendao, pvanu président Sambi atawala. Vavo, wami tsi andrisa uhadisi na président Mohamed Bacar, amba namna zintrongo zendao zitsoja ndziro. Fanya mahadisi mengi tsizilagua mwa ishio. Katorende ta tsimaizi, vuja widjiri grève Ndzuani yo nde déclenché. Wakati naona amba kulali yo kinyume mwa yezi ya Shindzuani, asitolwa hazini, asivungudzwa mshahara he. Just mwambia président Mohamed Bacar amba bon, vaut mieux nilawe mana fusija muharibati. Tsilawa, tsiheya Moroni. Par la suite, tsija tsinomewa mwa au niveau ya daula. Be tsaparo fanya siasa, wala tsaka mwa siasa. Be tsinomewa na wantru ikao wanjua hale nifanya hazi Ndzuani, wanjua utaalamu wangu, mtru anifanyia i proposition, par proposition, mtru aka ministre des Finances, Mohamed Ali Soilihi, anifanyia proposition, amba tsanomé directeur de cabinet. Fuad Mhadji anipropose ya SG, puisque je voulais rester technique, tsikubali tsende hamwa i poste ya secrétaire général. Oja tsono nyengi tsena hamwa i daula, maha mili, o secrétaire général au ministère ya investissement. Ja tsipara fikira vo napashia, mana tsipara misafara mengi. Ja tsitria shirika sha ubasa wentsi. Tsifanya hazi maha minane. Donc, ntrongo nazinshi pia hamwa intsi. Naziona, tsirongoa amba lazimu nizilague, na uzo, hususwan tsilagua nde twabia mbi. Tsilagua utajiri ulio hamwa intsi. Be tsilagua twabia mbi zilio hamwa intsi, zilio na wantru wa siasa, zilio na wantru mabironi, zilio na mareya wa Komori. Tsirongoa mana ika twabia mbi zini karazibadili, na kaka wa Komori kawajua wazibadili, intsi ini kayina hwenda usoni. Marahaba, marahaba mwanama Twahir Daud. Donc, holiho nde ze ndrongoo ikao ndo wazamba apvo, ikao ngasijo, ngarujo uziredjei hambapvi hambapvi. Donc, tsijoandza riredjei harumwa nukta ikao hivumbua yapvo ho mwandoni, ndo wakati ikao ndo wawaswili Komori, wenda waparisa ukaya Ahmed Bacar hakahandza ya unome, ya urenge ufanya hazi we naye, humuzisa ze hazi ye namna ikao ndo wakofanya, ne namna ikao ndo wakohendesa ze ndrongoo yo, ngapvo masuala ikao hashindi haujibu, ngapvo masuala ikao kajashinda yaujibu, baada yapvo hautsaha holiho nde utaalamu ikao ndo wakanuo, umfanyiliye ze proposition ikao ndo wakauona inamna ikao ndo sirikali au ndo inamna ikao ndo ze hazi zabidi zende. Baada ya ufanyiliye proposition inu, huja humfanyiliya projet mbili za décret, ikao ndzima ikahonesa e namna ikao ndo e présidence yakaubidi yende, e ya saya ikahonesa e namna ikao ndo e secrétariat général yahe gouvernement yakaubidi yende. Donc, izo ikao ndo na le suala najoandza nihuzise. Baada ikao ndo wakaufanya ze projet za décret zinu zo mbili. Donc, ndrongo indrini ndo wazi constater, proposition indrini ndo waona ukaya bwiseye zidjo saidia e Komori ipuwe ngao holiho ndo ufanya ze hazi zinu? Yaani, za handani mtru wangiha décret au wangiha texte za namna i présidence ya gouvernement lazimu yende, lazimu ujue sharia namna zilio. Donc, tsifanya mtwalaa mwengi wa i constitution namna yakentsi, namna ilio. Tsirenge mfano wa shisiwa sha Ndzuwani, hama yo conseil régional ya daula ya Farantsa. Ile ulongwa, tsifanye zi propositions zo, zibaki zisinywa, hamwe zi texte. Be, pvo ilo amba mdru nadja zangiha. Wala tsaka jua wakati nako zangiha, amba poste ntrini mimi ntso nomewa. Ngamtsaka jua mana, halal hakika, président Mohamed Bacar kakanambia. Donc, wakati nadja djipara amba adja nome secrétaire général wa présidence. Donc, kula ndrongo ilio hamwe texte. Mana pvwa i constitution, pvwa i loi fondamentale ya shisiwa, pia mitwalaa lazima uangalie zindrongo zilolana. Vavo kula ndrongo ilio hamwe texte ilio ya shisiwa, ilio conforme na i constitution, ilio conforme na i loi. Vavo nakutsaha kula ndrongo ifanya idunge sharia namna shilio, namna shilio. Vavo, wami tsi nde namna nashifanya. Wami tsi nashifanya. Wami tsi nashifanya. Wami tsimfanya proposition conformément ya i constitution na i loi fondamentale ya shisiwa na baadhwi za texte zangina nakasiparisa hamwe za archives. Pvo ilo amba wami nde nakafanya proposition, be tsako jue poste nakoka. Donc kula amotsa hafanye ndrongo, au kula amotsa hafanye ndrongo, nakorongoa mana rende conforme. C'est pas seulement ce texte, parce que yangu texte nakayangiha nde texte ya organisation ya présidence, ne secrétaire général ya gouvernement. Ilo amba wami tsi nazangiha wekibe, wangezi sharia zo, tsifanya hazi na wataalamu wengi wangina. Donc, vavo kula ndrongo, pvo ilo amba tsidja tsipara nomination ya niveau ya juu, tsako ihentsia. Mana tsaka hentsia na tsaka hentsia. Tsaka hentsia na tsaka ifikira wakati umoja amba pvale, ntsoenda secrétaire général wa présidence. Tsaka. Donc, vavo wami, tsika en même temps, amba kula ndrongo hidjiro hamwe shisiwa, yake mwe compétence yangu, kaisa mwe compétence yangu, be puisque tsika nde mwandzishi wa raisi, nakomwambia ndrongo ini dungu ndzia, ini kadunga ndzia. Tayib. Nawe akonivulishia. Tayib. Sio kwamba akorenda pia zo nakomwambia zo, be tsika tsiparse bahati, nakohadisi naye donc, wakati unu ilo amba tsangia shio shini, nami uwo nde tsina fikira mangavu naye mana akonivulishia, na ustahi, izo kwamba nde nakomwambia. Tayib. Marahaba mendji. Holiho nde namna ikao ndo wazonesa yapvo, donc huronesa ukaya baada wandziha ze texte zinu, hudja hunomewa harumwa ye poste iyo, husana ze hazi ikao ndo wakaufanya, zidunge sharia ikao ndo wewe, we nde wafanya ye proposition. Nde sharia shilo pvo ntsi juu, sha ye fonctionnement, idunge ye proposition ikao ndo wafanya, haustehi sharia. Vo nafanya proposition, vo tso subutu na ngo mamnangia. Tayib. Vo nafanya proposition, ilo décret, yo décret shisiwa. Yo wami tsi nde nangia, yo wami tsi nde nangia. Voilà. Yo par précision tu nde vo nafanya samba. Tsifanya proposition be djengia ndziani. Be yo vo kaisi ndrongo amba pvalo mdina, puisque iono na wataalamu wengi, uraisi aitia muhono, pvao yo nde sharia shilo ntsi juu. Be tsi nde ukamba nde sharia shangu. Sharia ikao ndo shaka pvo ntsi juu, hama nde namna ikao ndo zelezao, donc husana ufanye, haina ufanyao, zidunge sharia shinu. Inshallah. Donc, sha hama nde namna ikao ndo wazeleza, baada muda pvanu, hudja hurenge ye décision ya ukaya urohe oharumwa she isiwa sha Ndzuwani, huredjei Moroni, hama nde namna ikao ndo wazonesa apvo, wakati ikao ndo waredjei Moroni, hufanyilwa proposition mbili, proposition yafanyiwa ni Fouad Mhadji, Docteur Fouad Mhadji, ikao ngamdhwani bwese haka ministre wahe investissement, na proposition ya pvili ikao ifanyiwayo ni Mohamed Ali Soilihi Mamadou, aka harumwa ministère yahe finance. Donc, hudécidé ndo ufanya hazi ndawe na Fouad Mhadji he namna nelewa. Donc, le suala ikao ndo nadjwandza nihuzise, ndrongo ndrini, holiho nde ze hazi ikao ndo wakanazo Ndzuwani, wazitrandziani, donc, ikao honesa yapvo ka Mohamed Bacar haka Akauhwishilia, hakausana yedunga ze proposition ikao ndo akamfanyilia, ezaka ndjema, yakahona kangizo maslaha, donc apvo mndru ngono kamkafanya hazi. Ezi hazi. Mana nsiregia nanyese amba lipvandza le imaha mili yo, vuka hazi nyengi na mwishiliano waka ne zisirikali ze midjijengo. Wakana ce qu'on appelle une alliance stratégique, wakana majorité parlement, donc vuka mission nyengi izisiwa zo za kuonana. Wamonana, wakonana na madéputé, donc zo texte nyengi, na pvo tsojo regia. Donc texte nyengi zo za kuadoptewa na madéputé, rika mengoni mwa wantru, wataalamu, taka weke, rika mengoni mwa wataalamu rakolawa Ndzuani, na Mwali, na Ngazidja rakozifanya. Yo yafanya ntrini tawa mi namwambia président Mohamed Bacar amba nisilishe zidhwamana. Aniruhusu nilishe zidhwamana. Tsaledza ukamba wakati président Sambi atawala, vuja vuijiri grève hamwe shisiwa sha Ndzuani. Grève ya mafundi. Be grève yo rapidement ipolitizewa. Wantru we shisiwa sha Ndzuani, madhwamana we shisiwa sha Ndzuani, wasirongoa amba président Sambi aipuse we grève ile, na wesi nda walivao, be wolivwa ne shisiwa. Président Sambi asiwambia wantru wamba pesa zo walivwa zo, zo fedha ya daula. Grève ingia, wa mtsono wa, puisque raha mwa wakati wa grève, zo tsi zaledza mwisho. Raha mwa wakati wa grève, vavo ha bahati mbi, wengine mwa wantru wazingidza sirikali ya Mohamed Bacar wamwambia uraisi amba inde ifursa ya surenga, ritowe pia Ndzuani, ne chômage ya nyengi ritie wangina. Yo tsi décision yakadunga sharia. Mana wao ni mafonctionnaire, wengine hao, wao mafundi yangu, wao mazemedji yangu, wao wananyangu, wao wantru niwajuao. Wakati napara amba wengine mwa mafundi wanu watolwa mahazini, na ha bahati mbi, wamtsila mwa mujo wani. Wanu mafundi mengi, ha bahati mbi, wao, bahati njema. Au bahati njema. Bahati mbi voka watolwa. Wavungudzwe mishahara wao. Wakati wo. Bahati njema parce que ukaya voka usana uwa wani un peu. He namna wakoshinda. Mkinishiha de namna yo. Be wakati namwambia président amba, non, non, hu licencier, au suspendre salaire ya mafonctionnaire. Parce que musifikiri amba kawasi sirikali moja nanyo, yo kayadunga sharia. Yo kayadunga sharia. Izo nde za utsongeza wa. Zo nde natsongeza, zo tsi zale za feta mwa yi. Tsi zale za feta mwa isho. Na wakati, na pvo nsiregia. Na pvo nsiregia. Wakati namwambia président amba grève ini irende hanziro, mususpende wantru wengi ma salaire zao, muwatowa mahazini. Ne namna isirikali ya shisiwa ijibaliao ne sirikali ya Union, ne kaka vushinda vaparuhana mwelewano, vutoja muharibati hamwe ntsi, tsi yono. Donc, yo mars 2000, yo avril 2007, nde nafanya madise naye, anambia ntrongo mbili muhimu. Anambia mkabala wa mafundi, rawatowa hazini una haki. Regea tsojo hadisi. Mkabala wa i problème ya shisiasa iliyo baina yangu na président Sambi, kutsiye. Mana unambia amba kutsafanya siasa. Vavo yo ilawe. Wami, pvo nahadisi na waye anambia hale. Be naona amba wengine mwa wantru wamshangiriao wana utukivu na wami parce que nsuwamba be décision mwaifanya yo mbovu. Ministre wa éducation yaka wakati wo, ministre wa finance, sans les citer. Non, mais décision mwairenga yo mbovu na, naona namna wajua, donc, wadjisa uyelewa amba, yi, fa unu hamwe sirikali, neka soutenir zulu hamwe sirikali. So wambia mama mtsa hamwe sirikali, be wami avant tout, wami mraia Mkomori. Na wantru wanaotolwa mahazini, ntsuwadailia, mana lazimu nde, na ikatsa mwa dhwamana dailia de maraia. Marahaba mendji. Tsidjwandza nidje nivirilie baada mredjei haho Komori, sha redjavumbua mredjei haho Komori, ne ze hazi ikao ndo wafanya pvo waredjei ho. Tsidjwandza niredjei dingoni mbapvi, uka urivumbulia pvanu ye ye conflit ikao ndo ya opposé Mohamed Bacar na ancien président Ahmed Abdallah Sambi. Sha en réalité buse kantsu eshelea nayi harumwa eshiyo hurionesa tsena baadhwi za problème ikao, yaani, zi opposé pouvoir ikao ndo yakaya kabla ya Ahmed Abdallah Sambi, ikao idjo opposé nao na président Mohamed Bacar. Donc, de wakati yahe gouvernance ya président Azali. Ikao wadjiri conflit ikao zika zindji, hama de namna wazonesa, yahusu ze institution, ikao huzonesa yapvo kapvwaka daula mbili, donc, ngapvo daula ikao de yendesao ye ntsi kamili, donc, ne daula yahe zisiwa, ikao daula yahe zisiwa ikao udjendesa ye gouvernance ikao ndo yaka Moroni, kedjaka ushinda yadjimposer harumwa baadhwi za ndrongoo, au yarenga ze pouvoir zahao, ikao ndo wakabidi wafanye harumwa she isiwa. Donc, apvo nadjo andza niredjeyi conflit ikao buse ye windji waho wandru ikao ndo warishiliyao kwatsudjua. De conflit ikao ihusu wakati ikao ndo président Azali ya décidé yarenga ye taxe yahe ntsohole ya alloué ye gouvernement, ya alloué ukaya ende yafanye université ya Ngazidja. Pvaye Mohamed Bacar ya refusé ha utowa ye taxe ikao ndo yahusu ye ntsohole wiyo, ha udunga zile ikao ndo zafanyiwa Ngazidja. Donc, tsidjo andza ureleze mbapvi ye conflit inu, donc, ho uso hayo, ili wandru ikao ndo warishiliyao wa irambuwe mbapvi, oka mdhani bwese wandru wendji kwatsu irambuwa. Mashallah, mge uso mwisho utaunani za ndrongoo na zangia. Nena kazi kaseka shutswa na mantsojo zolongwa. Effectivement, yaani, izo de mengo mwa ndrongoo zisikitisha ntsi yatru. Yaani, pvoka sharia, be madhwamana wandisa we daula, urumie sharia namna shao halwa shitsao. Besi de namna shangiwa. Yaani, haunahanidza wantru. Wakati Qutuz wangia Ndzuwani, 97, au Mharibati yangia Ndzuwani, 97. Kaya homa, Ndzuwani ifutulwe université kabla ya uvukamba uvungule Université des Comores. Fika État d'Anjouan avec Université d'Anjouan. Avant ya Mohamed Bacar. Avant Mohamed Bacar. Wakati wa Abedi, je pense, abadaka au pouvoir wa mtsaka Ndzuwani. Donc, nisiregere rekebeshe tsena amba, wakati wa mi na mpara Mohamed Bacar, donc, vavo, suluhu la twaifa lifanyisha, vungia sharia mpia ntsiju, sharia zo, hungia zo, yaani, vwa constitution, be vwana shindru shilongolwa amba loi organique, yo de compléter ntrongo za vungwa hamwe constitution. Donc, loi organique zo wengine hazo, zifanyiwa hazi ne midjidjengo. Vavo na président Azali, waye kaka na majorité au parlement. Vavo vo izi loi zo zalawa, wengine hazo, président Azali, haraya kazi signa, kazi promulguer. Na hamwantsi, wakati loi yalawa, président ke promulguer, wonzu loi ile ketsujo wangia ndziani. Vavo ni wami déjà wonsanyesa ukamba, vo président wa handa wa sharia, Nouvel Ensemble Comorien, ahara upromulguer zi loi zile. Vo ahara uzipromulguer, Ndzuwani icontinuer uhenda maudu wakati yaka daula, ne izisiwa za Mwali na Ngazidja, kawa atteindre autonomie ili wako itsaha. Yo tsizanyesa feta mwa ishiyo. Rarege hamwe hadisi ya i ntsohole. Wakati vwake État d'Anjouan vucréewa shindru shilongolwa Oriza. Na wakati, na hamwe sirikali ya Komori, ya nyangu aswili, vuka ONICOR. Puisque État d'Anjouan ika, kavuja kucréer Oriza. Oriza ika créé wakati wa, wakati waka hamwe État d'Anjouan, wakati waka hamwe embargo, vucréewa État d'Anjouan. Hamwe État d'Anjouan, vucréewa Orizan ya ntsohole, vucréewa Anjouan Hydrocarbures, vucréewa na Université d'Anjouan. Ramu tsaribaki hamwe zitsaru zo. Karisidale ne muhimu mane sécurité, wana gendarmerie d'Anjouan. D'Anjouan. Zisiwa zangina kazaka. Sanye, ranyese fete. Donc, hamwe kabale ntsohole. Vuja loi de finances. Yaja rongoa amba zi recettes zingiyao za douane ze ntsohole, lazima uzitowe hamwe compte moja. Iyo de sharia. Président Azali, aja créer Université d'Anjouan. Wakati ako icréer, aicréer hama décret. Non, Université des Comores plutôt. Université des Comores. Aja créer na taxe heka yadunga isharia, amba lazimu pesa zitulwa hamwe compte ya Université ya Comores. Narilwa na fete. Vuja cargaison ya ntsohole Moroni. Président Azali, puisque Moroni ya hamwe pouvoir yahe, asi contrôler zi recettes za impôts na za la douane, i taxe, ayi affecter hamwe Université ya Comores. Katu vuja cargaison ya ntsohole Ndzuani. Mwe bakada ko contrôler shisiwa. Aja haramba i taxe yaka lazimu ni itula. Kasitia, mana kajua pvanu Président Azali atia yahe. Kawaka afikana. Nisilisha, mana kala lazimu zarongoa pia ishiyo. Vavo yani, iyo pratique. Kaka dunga na sharia, ni Président Azali zo afanya, ni Président Mohamed Bacar azifanya. Be, izo mengoni mwa ntrongo nazanyisa, ya ukamba madhwamana, i constitution yo ya 2001. Nyangu handisa i mandat handa ya Président Azali. Tsojoregea mwe mandat ya Président Sambi. Mandat, yani, voka sharia, be madhwamana watru wadzia ukamba, wo sharia ushurumia de hama tulabao. Oka arumia zile zango za approuvé mwe constitution, zile madéputé wazungo, parce que sharia sho twanzia na madéputé, ta zile wo wasinya décret na oka azurumia. Izo de twabia mbi, na mutsa rubaki ya muvande wa madhwamana wa siasa, izo de twabia mbi, izisongezao, amba ntsi yatru kaisenda usoni. Mana ntsi kena sharia yo kenda usoni. Marahaba, marahaba mendji mwanama Twahir Daud, holiho de ze ndrongoo ikao ndo ronesa pvanu, ngamweshelezizo wandru ikao ndo wakantsi ha uridunga, ha ndzia za YouTube na Facebook, nanu wandru ikao ndo wakantsi harumwa ze radio zahao warishiliyao, ngasi harimwa ompango wahanyu, de shiyo ne mwandzishi, pvadzima ne mwananyasi Twahir Daud, ne shiyo shahahe ikao ndo yarandzishiyazo, ikao sho hambwa Les Comores, tournante et tourmente. Donc, harumwa ha udunge mahadisi yahatru, ikao ngendao noka intéressant hakuu. Donc, bweseye ngoroneso mbapvi omsadjadja ikao ndo ajiri harumwa ze institutions za shikomori. Bwese hautia mna ngubu ngamwesheleyo wakati ikao de ze problèmes zinu zandisa. Amdhwani bwese le duka la mdzadze hangu lindra halitrilwa kufuli ne sirikali ya mdjidjengo, lirudi lidja litrilwa kufuli ya pvili ne sirikali ya Azali. Hoka ndru kwadjaka udjua, ya ndru ngwalipvao nda wapvi ye taxe. Wala ngwatsingo dja warenge, wala warenge, yani maranya wende wata hara ulipva, donc wala fenu, heni wandru ngwatsingo bala kufuli yao wadja watria. Donc, hauredji. Itrongo yo, we uyanyisa namna ukamba, izi daula zatru, madhwamana watru, urumia nguvu be uka warumia sharia. De hali iyo. Donc, hauredjei harumwa omredjei haho Komori, baada zila hazi ikao ndo wadja wakofanya pvadzima na Président Mohamed Bacar zadja za kazakifu, huredjei Komori, hahweshelezi za wandru ikao ndo waridungao, huparisa proposition mbili ya Fouad Mhadji ikao haka ministre wahe za investissement, na Mohamed Ali Soilihi Mamadou ikao haka ministre wahe finance, hutsauwa wende wafanye hazi ndawe na Docteur Fouad Mhadji, oharumwa e ministère en charge des investissements, hapvo yakaya ukandza ubakishe harumwa poste ya technique, sha tsi poste ya politique. Donc, hauka ili udunge ze ndrongoo ikao ndo wandisa ni ye carrière ikao ndo wadjifanyilia professionnelle. Donc, apvo nadjwandza niredjei, ndo mfanyishiho wahe ye hazi nkuu ikao ndo waifanya, baada wenda wamwangaria, ikao wende waka initiateur wahe Agence Nationale de la Promotion des Investissements, daho ikao likantsi ha usaidia owandru ikao ndo wandzo wafanye ze investissements, donc no wa accompagner na u mettre en place, yani, ze taratibu zoka wandru wadunge sharia ili ze investissements zikao zifanyiwao harumwa entsi zike, yani zidungie harumwa muda mwindji, sha tsi investissements zotsokaya zifanyishihe mna wakati mdzima zirudi zikaze kifu. Le suala nadjwandza nihuzise, ndo mfanyishiho wahe agence yinu, ze tabu ikao ndo mwaziparisa, Et surtout, de zitabu ikao mziparisa, baada ikao do agence inu yafanyishiha, ikao ikaubidi, ni wakati ikao do wadjiriyo ndrongo za investissement, yaani wandru wa sirikali wadofanya appel ya hanyu, sha wakaufanya appel ya wandru warwadjina, buse wadjicréa agence ikao ikabisi, au ndrwadjina. Marahaba, yaani wakati nadja Moroni, nadja nomewa secrétaire général ministère ya investissement, yo avril 2007, mwezi wa mai wadunga, tsiparisa bahati, donc, vuja wataalamu wa Banque Islamique, wakoona izi wizara pia. Donc, wami ndo secrétaire général wa ministère wa nono. Wami tsiwambia, ntsi insiste hama utadjiri ulio ntsi djo hatru. Na namna i banki yo lazima isaidie ntsi yatru, ta utadjiri ubasauhe. Tsiparisa bahati, wataalamu, hamwa i rapport yao, wandra warongoa amba wavire hamwa izi ministère pia, mwa izi ministère pia, wandru wasiwambia problème. Wami tsawambia ta problème ilio Komori. Ntsiwambia amba intsi yatru ina utadjiri vwa bahari, vwa fi, vwa hawa ndjema. Tsawambia problème. Donc, wantru wao ndo wasaidia fikira. Mana hamwa i mémoire yao, warongoa amba ravundzo vendza, i voyage ipréparé wao président wa Banque Islamique aje Komori, mtru fulani, alo ministère fulani, ake point focal aipréparé, be wao wasuggéré. Wataalamu wao, que ntsojua urongola Tarek Farhadi, wa shi Afghan, mana kabla yo hange mémoire, anambia amba, tsivira mwa izi ministère pia, be ministère pia rivirao. Rishambilwa ntsi ini taabu kadha. Wao kwarambia taabu. Rifurahi, comme si ntsi djo hanyu wanyu lagua taabu ntru pu kabe kama lagua zenda au fait. Donc, i proposition ifanywa ministère des Finances, wa ndésigner point focal. Donc, tsi privilégié. Donc, u désigner wangu point focal, inipermettre wa contrôler wa regia banque, kafanya 2 semaines, waninvité Malaisie, waninvité Maroc, waninvité Sénégal. Hamwa réunion za ma spécialistes wa investissement. Yaani mashirika ya ubasauwa ya nkiba hamwa izi ntsi. So, agence d'investissement, so, ntsi zirongola agence d'investissement, ntsi zirongola centre d'investissement, ntsi zirongola board of investment. Donc, uhurege yangu, hamwa, donc, panza la mezi mili, tsishindi tsono ntsi ntraru nne. Tsiono, tsipara contact na wantru wa izi ntsi zo Djibouti, Maurice, na baadhwi za ntsi. Donc, hurege yangu, j'espère amba wako voté wa code des investissements mpia ya kungia ntsi djo. Yo wa sisi de la ka préparer texte. Be yo ya kike préparer na ministère de l'économie. Donc, hamwa fikira, mana ntsi ke ndo usoni kati sharia na fikira ndjema. Tsikana contact, tijua mtru Farantsa hunu, ntsi rendre hommage. Tsimwambia amba, tsono ntsi zifanana ne ntsi yatru, za nyengi, vwa mashirika ya investissement. Wantru waili de naona, be moja ni mrongo mana ujilwana, mtru public, moja tsi mtru public. Moja anambia amba, ne madhwamana wa Komori, mtru kawambia mahadisi. Mtru fanya proposition ndo wasinyisa. Uelewa? Umtaalamu unu, ilo amba ode mwengoni mwa wataalamu ulio nao, hamwe ntsi ya Farantsa, Darshari Mikidashi. Anambia amba ifikira ulio nayo, enda mbio te ivotewa na assemblée. Ike loi. Rako, puisque secrétaire général ministère des investissements, rako coordonner les activités et code des investissements, tsi proposer u instaurer agence investissement, i passer par une loi. Les lois, non ? Loi i passer. Oui, agence. Donc il faut préparer les décrets. On a préparé les décrets. Il y a agence namna lazima ingie ndziani. Harumwa lipanza lo, waziri naka nao. Ilo amba kaka tsena Fuad Mwadjibu waziri wangina. Aka change. Aja akana mtru heka akotsaha mtrie directeur. Tsilongoa, non. Lazima zini zidunge isharia. Beka yaho, donc, lancer appel à candidature. Ye si président fete. Lancer appel à candidature, ya recruter o directeur wa agence. Wami tsika secrétaire général ministre de l'Intérieur. Bila nge texte izo. Wakati ministère ya décret, dossier zile zija, rizi préparer, ministre kula ntrongo yo, wenda amba yande, ya valide en conseil des ministres, il y avait plus de 15 demandes. Zende hule, kaya homa, i sirikali, depuis sirikali ya président Sambi, gouvernement iusiwa, ministère ya investissement ija itolwa. Ministère ya investissement ija itolwa. Donc, waye, wakati wo kaka vice-président Mohamed Ali Soilihi. Puisque akanisa déjà, mfanya hazi na waye. Aja toa arrêté, a nommé conseil spécial wahe wa question za investissement. Waye a ministre des Finances. Avait arrêté amwe secrétaire général du gouvernement. Katutilwa amwe secrétaire général du gouvernement. Tsambilwa amba ministre a nommé conseil, i visewa. Be, affaire za agence zini. Est-ce que katsuka miyo wirenge wao? Tswambia onye de mjuwao. Et c'est là où j'ai eu la proposition, voilà, le décret, na nomewa. Be sanyisa tsena. Tsi nomewa wakati wa président Sambi. Be président Sambi we, anipe confiance a nommé. Riandisa ufanya hazi, moi j'avais beaucoup mis l'accent, we ufanya hazi na maopérateur watru, OPACO, et là, mna mrehemu, président wakati wo Kudra, na Dramsi, na directeur exécutif wa yakadi Kudra. Donc, ufanya sharia zo pia ne ntrongo zo na kusipanga mwensi, zo tsako zangia weke, na ranyise fete. Kwa wataalamu wa secteur privé, na mwa administration. Donc, président Sambi, wakati a nommé, i finance tsaenda. Ministre des Finances aka clair. Anambia, vous allez souffrir, hamwa i poste de direction, mana kawasi mapesa ntsi juvani. Et puis, déjà, si vous voulez, amba tsi exigewa, amba lazima urenge ma fonctionnaire de wafanya hazi nao, mana kutsovola budget ya urecruter wantru. Zo za muhimu. Rizanyese. Wakati wo, bon, je discute avec les bailleurs, je discute avec, hadisi na ma opérateur, wa piste za upara mpesa mwantsi. Donc, zungwa zi piste za upara mpesa, amba tsi paka zilawa mwa ikesi ya daula. Donc, wami fanya presque maha mili na président Sambi, wala kala paro vola riali ya sirikali. Amba fanyaje? Be mshahara wangu nakolipvwa ni sirikali. Be ma collaborateur, puisque sirikali wana mbia manenge ma fonctionnaire, tsi hara tsa kwarenga, tsandisa. Donc, tsandisa zi négociations zangu amba, wakati ma expert, yani, izo de ce qu'on appelle la CNUCED, COMESA. Na wadunga. Wamoja amba wajo recruter consultant Komori. Hamwa panza la mwezi, mezi mili. Na kuambia amba i formule, nari lancer appel à candidature, renge ma jeunes wa la université, ma jeunes wa la université, aifanye consultation waisa, wasirenga engagement amba wasifanye hazi, wasibaki ANPI. Ni namna nandisa recruter. Wantru wahanda wa ANPI, ni namna na wa recruter. Kakoli, wakorege wa consultation, après wajabaki. Wasi. Après, upanza lende, sirikali wandisa ujurva nafasi za, Sambi aja, mwisho nahe, nandisa uvola mpesa. Be, isi pesa rakovola zo. Iyo sisi ndia. Za kuka trésor, wasi rako signer état de salaire, juste ma cadre wa walipvwa. Be zana za hazi, zo pia, ma opérateur, zana za handa rasifanya hazi, risaidiwa na chambre de commerce, na ma opérateur wa Komoro. Na ntrongo muhimu ni yanyisao. Wakati wa président Sambi, pvwakuja wadjeni wengi ntsi jo. Be wami tsika tsielewa na kabla, amba ntsi yatru kaina ubasauha, neka kawasi ma opérateur ma Comorien. Donc, tsulongo mana ko négliger ma investisseur wadjeni, isi de nzo ilongo, be tsika tsi mettre paquet, ya ukamba pvuke risaidie zaidi, zaidi, ne ma opérateur wa ntsi jo. Na vavo ya ifanya na tsena ukamba, puisque ma ministre watru, wao ntrongo za wadjeni wovendza wa doubler wo wanda signer wo contrat wo. Wasinye pvondze. Wami tsilongo amba tsisingia en conflit raha ne sirikali ini. Muhimu, lazimu rifanye hazi tafike ma opérateur, ripare confiance ya ma opérateur, notamment ye OPACO, na i GIE yaka Ndzuani, fikana groupement ngina Ndzuani. Donc, na Ankiba, rifanye hazi nao, ta ripare confiance ya wao, wao ndo watsorisaidia mwe sirikali. Ede philosophie rakane. Donc, pvwarongoa ye agence BICI yo kayandisa, mana tsilagua zaidi, zaidi. Donc, katwe Ikililu, amba ile woko président Ikililu, woko président nafasi. Be, hata wakati wa Sambi wo, wa président Sambi, wao wakufanya confiance beaucoup plus wadjeni, maministre wakusinya ndrongo zao, agence irika pvasa, donc bo wasirika fanya choix la kutravailler na ma opérateur comorien. Zo de pia dezi hadisi kwamba zizaleza hamwa ishio, be, ntsana nyese ukamba, ikomba ilio nayo leo, yaani, wami tsika dhwaba na wa sirikali. Tsika directeur wa INPI. Be nakoze, tsika na fonction nakoze. Tsiambie sirikali amba zini nguzifanyao de uzo, au tsi uzo, mana pvao tsanyesa hamwa ishio. Document yakasinywa na président Sambi. Raiwana taka paro ngia ndziani. Tsianyesa conseil wa président Ikililu aka wafanya madanganya. Rawana na wao atolwa. Donc zo, yaani, wana ne zitwabia mbi zilo ntsi dju, tsi de ukamba leo tsisi hamwe zidhwamana, de nadjani zirongoao. Zo wantru wanjua Komori, nenshi, wasijua pia ze épisode, ce sont des anecdotes zilo hamwa ishio. Marahaba mendji, mwanama Twahir Daud. Washilizi ikao ndo mwakantsi ha uridunga, ngamdjo ndo risamihi ika ngarinikao mwananyasi Twahir Daud pvandza ili yaeleze ze ndrongo zinu. Hoka zinu ndrongo ikao ngizo muhimu, ili mwanantsi yake hashiri, yarambuwe ze ndrongo yo, haswatan de ze twabia mbi ikao ndo zidjiriyo harumwa Ukomori, haswatan ndo wandru ikao kwatsu stehi ye sharia hata. Amweshelezi zoni ukaya ngasi pvamwedja nanyi harumwa mpango wahanyu de ishiyo ne mwandzishi, pvamwedja ne mwananyasi Twahir Daud ikao harandzishiya ishiyo ikao sho hambwa Les Comores, tournante et tourmente. Ha udungiya ye mahadisi yahatru mwanama Twahir Daud, donc huzonesa pvanu wo mpangiho wahe agence ikao ndo yakantsi ha ufanya ye promotion yahe ze investissement Komori. Le suala ikao ndo nadjwandza nihuzise apvaha, suala ikao ngalidunganao no mdjo wahe ye yezi ya Ahmed Abdallah Sambi, ikao ngamdhwani bwese haina Mkomori nguhisi ye espoir ikao ndo wandru wakanayo wakati ikao ndo Ahmed Abdallah Sambi yavotewa, ngwarambuwao ze projet zindji ikao ndo zatrilwa ndziani, ngwarambuwao kaya bwese ye hafanya jitihadi nkuu halisi ikao ngamtsweshela nayo hipvirilia harumwa ishiyo shinu, ndo ukaya wazime ye dette ikao ndo rakanayo Komori, ha usahilisha zila investissement zidjo djondjwa ndziani. Donc, le suala nadjwandza nihuzise holiho de ye hazi ikao ndo wakanayo, wa directeur wahe ye agence inu. Donc, tabu indrini ndo zatsongeza ila espoir wandru wakanayo harumwa ze investissement za endelwa mbiyo ni Ahmed Abdallah Sambi, zatsushinda zatimia, he namna ikao ndo wanantsi wakana ze espoir ne ze jitihadi ikao wandru ikao ndo wakaendese izo wakati iyo wakanazo. Za hauregea, yaani, ubasa wa ntsi, wendesa usoni, umbeli ntsi, tsi mtru mdzima. Tsi mtru mdzima, kila mtru ana dhwamana zahe. Pvwazo rais wa daula asao, asa asaidie. Pvwazo maraya wabaki wadunga na madhwamana wa mbali na mbali. Donc, i muhimu c'est que rais Sambi wakati aja apva espoir ntsi. Pvwa wamisisi wafanye bilan ya, pvwa zakiri, pvwa kazakiri, pvwa vividi kakiri, be muhimu pvuka espoir ntsi dju, na image mbovu yakana ntsi, ikelawa. Pvwa kuja wadjeni wengi. Na huja wadjeni wao, wami tsirambuwa haraka amba, wadjeni wani taka djeli président Sambi na makoli mazuri. Be waja waono zisharia zilio ntsi dju. Waono zitwabia zilio ntsi dju. Katsoja, katsobaki. Vavo, li shirika lini kama lakana lwamba, longo la shirika li yafanya promotion ya investissement. Ya hudze ntsi. Tsika hama philosophie ya ukamba, Ne sirikali wanikubali philosophie yo, na ritravailler rabzi, ruhundze zilio hamwe ntsi. Yaani izo de sharia. Ntsorongoa ntrongo nyingi. Mtru huimmatriculer terrain yahe domaine, sharia shaka Komori, shika sharia ya décret ya 1911 ya Shifarantsa. Elewana. Donc, yaani, vavo, yaani, tsianyesa ukaba, tsi mtru umoja, sida abadilio ntsi, wala tsi uhiro mtru ima asubuhi ta ukungia kama ntsi ibadiliha. Vavo, waye, Président Sambi, non seulement ntsi antisa ubadili, tsi namna yakofikiriwa, be urongoa vavo, ulipvwa madeni, ta wasuli PPTE, ata wangaje zi projet muhimu. Maana projet za Lagash. Projet za ina, katsidale, ambe secteur privé ya Komori wakati wa Azali 1. Secteur privé ya Komori yako dirigewa na ministre de l'économie, Président Sambi ujaye, da regeze ba chambre de commerce igerewa na ma opérateur. Zo ntrongo wantru wasidalao. Zo ntrongo wantru wapenza wasidale haraka. Donc, ukaya ki wa Président Kilulu wakati aja, yaani, malgré que kawaelewana shisiasa, wajalawana, mais quand même, vous dire continuité de l'État. Certains projets continuer. Surtout de za uzima edeni. Za uzima edeni, za udunga utaalamu wa Lagash, za upoursuivre zi réformes. Wakati wa Président Kilulu, 2011 ata 2015, adopté réforme hamwe domaine, ika madaraka yo basa wa ntsi, ya plus de 11 textes à l'Assemblée. Be hawanyesa tsena ukamba, iyo, c'est une étape. Wa même moment donné, tsika tsi décourager hamba, texte zini si vote wala kasingia ndziani. Be wataalamu ma experts wa mwezi wa korongoa ba, kula sirikali wana yao. Leo muhimu na umwane texte zivotewa. Vutoja wangina, watsozirumia. Basi, tija tsongo wano wataalamu wano trompea. Wakati naja mezi président, pour aller vite, président Azali aja regea, aja au pouvoir, une commission anticorruption yaka hintsu hamwa loi, wayaitwa par une simple note. Oti ngoma no, o expert ule. Parfois, ta ma expert wa mwezi ojo trompé. Mais là, donc, yaani, mwendo losoni wa ntsi, tsi mtru umoja sida ubadilio. Dezi namna ya ntsi yendao na kula mtru jarada alio nayo. Donc, uja mfalume wa Komoro wofikira ba mfalume moja ida shosho na badili pia ntsi. Et là, zo de mengo mwa ntrongo zako, na CENI zanyese, ni ntrongo za ngia ndziani, zo za menya, na zo za continuer. Ha? Ça, toujours vavo amba kajeli wa mtisi. Kajeli président Azali meso alawa. Be namna ya ubarikisha ntsi, yo kaisina mtru amba mtru umoja, de ashinda ibadili. Kula Mkomori anaye furswa ya usaidia ntsi yaende usoni. Na hahuzia vavo, vani mengoni mwa problème rilo nazo Komori. C'est que rina wantru wengi hamwe zidara za sirikali. Wohe ntsi yamba fikira dia ilawana na mzungu. Aelana na mdjeni. Et on se demande, bah, comment se fait-il là-bas ? Wasi rifanye zi université sasa na wantru wani. Waija Komori, mdjeni, rafanya même école, uvenza respecté wala na mwana Mkomori. Angugushiwa. Ata wadjeni wanu wajo para sitwa biambi zilo ntsi jo hatru. Wakati ojo ngia wazifanya, zo tianyesa tsina mweshi wavo. Mdjeni, rakutsaha recruter, mwa appel à candidature, akutsaha te mwandzani wahe, a bloqué amba, pandzale pia lio Komori, mahamili aka Komori, aharamba, i PNUD kawasaidia ndrongo ya INPI. Parce que kararenga mwandzani wahe. Vano wadjeni wahija Komori, waja one sitobia za Makomori. Na si wafanya confiance. Wengina wongia, wafanya mbi tsena rana zile zidjo na Komori. Donc, ukatu lo kala enda mbeli. Voya wa Komori, be, voya ita responsabilité, ojo te zi idara za shi, ma expert wa shimwenzi wasaidia uzo. Marahaba mendji mwanama Twahir Daud, hauredjei mara ya saya, hinu wakati ikao ndo ridungiao ye mahadisi, ngaritsingo uredjei ukaya ye problème ngiyo pvanu pvwadzima, nde namna ikao Wakomori ndo wendao. Hena mndru ngutsohenda he namna ikao ndo yandzao, pvotsina ustehi ye sharia, ye namna ikao ndo shabidi ze ndrongoo yo zende. Le suala ikao ndo nadjwandza nihuzise, huka mndru anibwese rivirilia mbapvi ye période yindji harumwa ye période ikao ndo yakaurumwa ni Azali, baada yapvo redjee période yakaurumwa ni Sambi. Donc, tsidjwandza riredjee mbapvi harumwa ye période ikao ndo waivumbuwa mwiso pvanu nde période ya Ikililu Dhoinine, wakati ikao ndo yarenga ze yezi. Huka uzonesa mbapvi yapvo, yukaya ngapvo loi zindji ikao ndo zapvira. Donc, le suala ikao ndo nadjwandza nihuzuse, huka ngamdjo nibwese ze loi izo, ye namna ikao ndo zakaupvira, sha tsongeze ikao ndo zakaupvira bwese c'était la première fois, hama nde namna ikao mndru anibwese pvala uzivirilia mbapvi tsena, uka ye parlement yakaufanya hazi he namna ya lazimu. Donc, ze mandat ikao ndo zapvira, donc c'est au niveau de l'État, nde ze ndrongoo zakahenda sha harumwa Ikililu, ye présidence ya Ikililu, ye parlement ikana poids, ika ushinda ye force ndrongoo, ka mndru anibwese washindi wa, hata wa exiger waka mndru wahe gouvernement ya démissionner, ya sabontsi. Donc, ani, wapvitsi loi zindji. Donc, le suala nadjwandza nihuzise za habari ndrini ze loi zinu, ikao zikaupvira ye période inu, esha kauziziya, zitsirumilwa hindri. Donc, no, napvo ze loi zikaupvira, e parlement wakana nvuu yo shinda yoka wazipvitse. Esha kautsonga zizilwa ze loi zinu zitsipvire hindri. Donc, pvwatsina upvirilia harumwa, oka mndru anibwese ngapvo wandru wendji wadjo fasiri ha zila mivurano ikao ndo yaka harumwa ye sommet yahe État yo, yahe ma vice-président na mndru ambadje na raisi Ikililu Dhoinine waye kahena ndro wakana ze clan zahao. Sha en dehors yaho wandru wanu, harumwa ze administration, ndrongoo ndrini shaka uziya ze ndrongoo zinu, e sharia shinu shitsistehilwa. Yaani pvwazastahiwa, yaani risoma kazastahiwa, be pvwazastahiwa, pvwakaza shinda zastahiwa, be pvani, i sharia, wakati pvwa sharia zavotewa, pvwa volonté ya sirikali ukamba wasitsendziani, iyo ya handa, pvwa izi nafasi za sirikali, za ukamba, pvwa izi nafasi za wataalamu, pvwa izi nafasi za mali. Zo pia, yaani processus ya développement, yo c'est un long processus. C'est un long processus. Be muhimu yaka wakati wa yezi ya président Ikililu, yaani pvuka apaisement hamwa intsi. Akosana waye, aelewana na magouverneur na pvuka apaisement. Sharia zo ngia, ça dépend des domaines zilio, nisifikira amba, et à la fois, mkinifikira mbele utsaha rege, yaani, au sommet de l'État, pvuka tsena tiraillement. Mana wantru wakana i tête ya intsi, kawaparuka na mpango umoja wa shisiasa. D'ailleurs, tsilagua ukamba pvuka couple vice-président Nourdine Bourhane na vice-président Mamadou, pvuka Fuadi Mhadji aka en solo, pvuka na pouvoir yakana mtrumishi wa raisi. Zo tsi pia tsi ndrongoo zakadunga sharia. Zako influer au sommet de l'État. Zifreiner ndrongoo nyengi, pvwidjiri msadjadja mwengi. Pvwidjiri msadjadja mwengi, mengo mwa ndrongoo zakanitowa ma, carrément, au kazanipa nguvu za ukamba nisaidie yezi, bale tsi yenyese fete amba président, mtini, vice-président Mamadou, kabla aka ministre, après aka vice-président, be wakati wakwenda mwezi campagne, tsirongoa tsina soutenir wala tsisaidia sirikali, wantru wa siasa. Wakati mfano, ili amba pvusinywa contrat. Ili mengo mwa zi pratique mbovu. Pvusinywa contrat na wadjeni. Na kamsina hana i hadisi handuli. Wakomoro wahimi wasidai. Amba watsaha djuwa amba mawe yani yarengwa yasirengwa namnaje. Isirikali, na pvo rinahanidzana mana kalitsidale. Mtru aka ministre de l'Intérieur wakati uwo, ni Humadi Msaidie. Na kalitsa fanye siasa. Daka waziri. Wapveha majeshi, yanda bubuwa wa Vanambwani. Wadai wo haki zao. Uelewa? Contrat nyingi. Contrat nyingi wakati wa président Ikililu, wakati wa président Sambi. Hata leo, zo sinywa mwendze. Contrat zo za mosinywa mwendze wataalamu wa Komoro kaziono. Parfois finance wojo ziona ana copie. Wantru watsaha exonération. Na contrat zozo wengine hazo, wantru wa mafia ndo wasinyisa ozo, kazidungu sharia. Zo twabia, hamwesho, tsilagwa nyingi contrat zasinywa. Tsifanya mtwalaa wa ezi contrat zo. Namna kazidungamana na mwendo losoni wa entsi, zirenga ona fursa za dhwamana, za madhwamana, za idara za Komori, ziva wadjeni. Zo zisinywa, kato président Sambi, kato président Ikililou, kato leo ya président Azali, ces choses-là, ces pratiques restent les mêmes. Au-delà, quand les hommes restent les mêmes, mais parfois il y a quelques hommes qui changent. Mais les pratiques restent les mêmes. Donc, ntsi yatru karina udécoller. Donc, ini tsishiyo amba tsishi angiha sha hutwalia tu za ma président, puisque mtsaka ma, mirika ma administration. Effectivement, tsipare bahati tsono cycle ya ma rais wao. Hahuregea. Tournante et tourmente, parce que tournante, tsi anyesa ukamba wakati naja ntsiju, nde sharia shipvia shakongia ndziani. Constitution 2001. Zintrongo za kufanyishiha. Hulawa yangu ntsiju, tsi anyesa ukamba zi twabia mbovu zini pia zendao. Na ufujaru unu hususan urumilwa na wantru wa siasa. Amba wo karumia sharia, be urumia nguvu, zisirva ndzia ya ukamba risenda hamwa, yani tourmente yo ntrini, yo mharibati. Vavo, Wakomoro watsoelewa ukamba, shiyo shilawa février 2014, est-ce que mharibati, février 2019, est-ce que zini zidjiro pia na zahidjiri wakati wa ezi voti na zi arrestation, mharibati ungia ora hakangia, Wakomoro watsoelewa amba ungia ora hakangia, be pour naleze zaidi zaidi titre yeshiyo, i tournante, sharia, vutulwa sharia ntsiju, tsisanyesa izo zafanyishiha. Ata mwiso wa isharia sho, risiwaswili hamwa mharibati. Marahaba, mwanama Twahir Daud. Haweshelezi za washilizi kao ndo mwakantsi mridungao, hama de namna ikao Twahir Daud ngozelezo ndrondrondro. Hawaswili Komori wakati ikao ndo suluhu ya twaifa ya udzima yafanyishiha. Haenshi Komori hata wakati ikao ndo ye tournante ya mwando yakauhisa. Baada yapvo haroha Komori, harenge wakati wokaya kentsi ya analyse ze ndrongoo ikao ndo zadjiri harumwa Komori, harumwa le pvandza linu kamili ikao ngamleshelezi zo tsena, nde le pvandza lahe tournante ya mwando ikao yezi iroha Ngazidja, idja Ndzuwani, idja Mwali, haroha Komori, hadja hahundru, ani haroha harumwa ze hazi ikao ndo yakanazo. Donc, haroha harumwa ze hazi ikao ndo yakanazo, haroha Komori, octobre 2016. Hadja handziha eshiyo shinu, ama holiho nde ze tabu ikao zo parisa owandzishi, eshiyo shikao uroha 2019. Le suala ikao ndo nadjwandza nihuzisa pvaha, holiho huyenshi le pvandza linu, huyenshi maraisi wararu, tsi ndo tsoka huyenshi maraisi wararu bahi, sha huyenshi gouverneur au raisi, ikao haka raisi, wakati yo haka raisi, Mohamed Bacar. Fazul Mweli, président Mohamed Bacar, wakati wo Tayib, waka ma président. Donc, huhundru ye bahati inu yoka huyenshi wenu wandru wao wontsi pia, tsi bahi hurudi waredjei Ngazidja. Hwende huyenshi, ndawe na wandru ikao ngaridjuwao ze influence zahao ikao wahanazo harumwa ye daula ya Komori, Mohamed Ali Soilihi, Docteur Fouad Mhadji, ani no wandru ikao ndo wadunga apvo pia. Ani, résultat hindri ni ikao ndo wairetenir wewe, yani yonesao uka ndo shatsongeza, ifreneo umbasa uho wahe ntsi ya Komori leo. Na ndrongoo hindri ni yadjo saidia ukaya ye Komori ibasauhe harumwa ye maesha yahayo. Yani, ilo suala muhimu kabisa. Yani, leçon muhimu nerenga. Yani, ntsi yatru iharaya urumia sharia. Wanadamu wao, ile rafikana, mana ya ilo rafikana de sharia, wengine mwa madhwamana twahara ya urumia. Donc, ntsi kaina sharia, iyo kaitsodjo enda usoni. Iyo ya handa. Wakati naandisa wangeshiyo, tsika très critique swafi. Tsika très critique na mapolitiki watru. Be vo na wangeshiyo lazimu uke na mitwalaa mengi. Vo nadja na analyse yo zitrongo nizangihao. Mwisoni mwa ishiyo, nisifikiri, ka tsitrompeha, amba mapolitiki wana part de responsabilité, macadre walio hamwa administration wana part de responsabilité, na maraiya wa Komoro wana part de responsabilité yao. Donc, yaani, i sous-développement lio na ileo, c'est une responsabilité partagée. Nisirenga wana mifano wa ntrongo. Tsika Moroni. Comment utsoelewa amba usipara wantru amba wo Wakomori kawasitsaha wakubali amba Komori tsi de Moroni tu. Be Komori de Moroni, de Ngazidja ya mabavu pia, de Ndzuwani, de Mwali, hata Maore. Wakomori kawa, yaani usipara dhwamana amba aifikira ntrongo ya ntsi, atsifikiri ike tu de hamwe shisiwa shahe. Usipara dhwamana amba aswame amba kusende Ndzuwani, kusende Mwali. Wamtsika Ndzuwani. Donc, tsielewa amba, yaani, udévelopper ntsi, il faut ntsi ni développer en termes ya projet, pia ntrongo zifanyishe sasa hamwe zisiwa. Zi services zike sasa hamwe zisiwa. Yo leçon ya handa. Wakati udjopara mtru hamba hamwa muji, wao utsaha appliquer ukamba lazima wani uke concours vo mrengo hamwa hazi. Udjopara mtru hamba ba, wao usirenga wa safari ntu wa Moroni ndo lazima wakae mwe bureau yaho iyo. Ewa. Na umpubwa dhwamana hamwa pubwa organisation. Kasona baba ra, et puis on donne pas le mérite à la personne qu'il faut. Wantru wasirengwa tu hamwa misadjadja. Vo résultat itsoka djedje? Msadjadja. Yaani, shio la vonzo jo rishire tsena, yaani msadjadja, yaani ntsi msadjadja de ulio. Be, il faut espoir. E vavo nisiregia ukamba, yaani, reka wengi ya wantru wawaniao ntsi irumie sharia, msadjadja uvunguhe, be ntsi itsobadiliao. Mana lo madhwamana lio na wa hamwa image ya ntsi hali Wakomoro wetsaho ike. Yo de ile so muhimu. Wakati ulio dhwamana wa directeur, be usimria tellement chef waho hata kusubutu wambe chef waho amba ini kutsodjo ifanya. Vavo ulatsa zi dhwamana zao. Je ne pense pas amba tsika weke wakati namwambia président Ikililou amba conseiller wafanya ko suala kadha lazima umtowe. Na preuve tizani. Relwana. Na zangina, na zangina. Donc, yaani, macadre watru, wao wana responsabilité wa jondi bovu. Neka wasilinda amba ma expert mwezi dojo amba mana mfanyeni, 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 be woka proposer ndrongo. Ntsi isenda usoni djedje? Neka wana conflit wa miji. Leo Mkomori kasi confiant. Mtru wa shi Mbeni kasubutu a investisse Mde. Alors que, par exemple, Mde, itsirenge exemple, de vanu le marché, be a obligé a investisse de hao. Kadjeli kafisi marché, risenda usoni djedje? Zo pia ni, wana baadhi wa mahadisi na vutsa mwa ishio, wanyisao zintrongo zo zifanywa amba. Yaani de mana amba leo lazima ni, wasila pare bahati, rainshi ntrongo zo, rizange, rizilague, mana neka karazibuzidza, ritsobaki toujours varilio. Ritsobadili maraisi, ritsobadili wantru, be ntsi itso, puisque pratique sibaki ndo zozo. Marahaba mendji mwanama Twahir Daud. Suala muhimu ikao ndo nadjwandza nihuzise baada resa raviriliya ye tournante ya mwando, ye tournante ya mwando yahisa. Donc leo kutsi oharumwa ye sirikali. Donc sha ngawe raiya, djema raiya. Le suala ikao ndo nadjwandza nihuzise, Baada ulo pvondze yaheze hazi ikao ndo zifanyishihao, uonao izo ikao ndo zidjiriyo Komori, neze ndrongoo ye namna ikao ndo zendao, ani upvenuza matso hindrini ndo warambua, holiho nde zaka djana, ne ziliyo leo, eza badiliha hindrini, eza rekebesheha ndazipvi, eza zidi marazi mayi ndazipvi? Mtru aisoma ishiyo au aisuive i hadisi ini, atsofikiri amba pvale tsina, yaani, nisifikiri amba intsi yatru isena hamwangama. Yaani tsa pessimiste. Tsa pessimiste. Mais au contraire, tsa très optimiste. Tsina twama mangavu. Tsina twama mangavu na ubadili ha intsi yatru. Mana ntrini? Yaani, maha mili zaidi, maha mili nilio mwendze. Naona mana tsika Komori, be nakufanya hazi wajau na wantru wengi walio mwendze. Diaspora. Namna inu nao wafili hao, wazidi ukamba watsaha ndrongoo zibadili mwe ntsi yao, twama ya pvapvo. Twama ya pvapvo. Mana, yaani leo, wantru walio kamba wakopvele hatru mpesa. Wakotobuwa mashirika, kasidjuwa amba yasendaje, wasendaje. Be wasenda mbio, warongowe na zimbovu zenda hamwe isirikali, wawane amba zibadilihe. Pvao tsina twama nao. Tsina twama na soulèvement ini ilio Farantsa. Amba inde tso apporter changement. Mana leo, soulèvement ini yavingwa na ma jeunes. Na niveau za technologie leo nazo. Tout ce qui se passe, isidjulwa na lera ndo yoyo. Madhwamana watru watsobadili namna ya hwendesa. Watsoka wahara. Na wakati watsoyelewa wamba ile mbovu, watsoziya, au watsoria, na pvao intsi itsoregea basauhe. Hahuregea, ni sisi ndiya quand même ane de domaine aka. Yaani, ntsi yatru ina utajiri mwengi. Neka karafanya za hufanya, hata pvwaka Wakomori matajiri. Raira matajiri ya mwendze. Waja trie zi mali zao. Tsohuma ubasauha. Be nisifikiri amba tsowaswili wao kama wapvendze. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanama Twahir Daudu, ngaruwaswilio harumwa o mwisizoni wahe o mpango wahatru. Ngamweshelezizo wandru ikao ndo wakantsi hauridungia na uwambia ukaya ngasi pvamwedja harumwa o mpango wahanyu Ndeshiyo ne Mwandzishi, pvadzima ne mwananyasi Twahir Daudu, mzalihanishi wahe she isiwa sha Ndzuwani, ikao harandzishiya eshiyo shinu, Les Comores, tournante et tourmente. Mwanama Twahir Daudu, hahuzisa suala la mwiso ikao ndo lidjoka ubaya wo mpango wahatru kabisa. Le suala ikao ndo nadjwandza nihuzise, au ze ndrongoo ikao ndo nadjwandza nihuzise, makalima indrini ya mwiso ikao ndo wadjwambia o wandru ikao ndo warumwao harumwa e Komori. Yaani tsi ndo wandru wa sirikali au o wandru ikao ndo walio hunu harumwa e diaspora, sha nde maraya wa Komori, ikao ngwadjihundrao Komori, hoka honesa yapvo ukaya zembi ikao ndo zidjiriyo harumwa ye daula yahatru leo, ngizo partagé baina yaho wandru ikao ndo warurumao ne macadres administratifs enge no wanantsi. Ndrongoo indrini ndo wadjwandza wambie wanantsi, holiho nde mabadiliho ikao ndo radjwandza riyaone hasontsi pia? Yaani Wakomori wengi hao, wopva muhimu utaalamu, mana wote wana wo likoli wasomesa. Wote wana wo likoli wasomesa, pvwasoma ondrani, pvwasoma omwendze. Donc neka wasu, wote wana wo likoli wasomesa. Yaani lazima wanu waone suku, wanao warengwa pvahanu, ha iza ankili zao. Beka warengwa pvahanu ha ufwarizi. Donc, imidji yatru, na zidélégation na ababa atru. Wakati walio na mwana asoma, na wamlishe mwana wo, azungue kazi ya sirikali, kazi ya sirikali, ata adjanye samba ijo ntrongo. Waivote mtru, wamlishe mtru wamvote afanye hazi yahe. Be, wasiwasi wa Komori, karisikia amba ndo usomesa ho mwana. Mimi kinitso elewa djao. Wandru wasomesa ho kasirengwa zinu wona ule arengwa. Yaani, Wakomori lazima wani wa continue hamini wana wasomesa. Wado tsobadili entsi. Walishe zi ufwarizi wa madhwamana, wajua amba swangamiza, wailishe iyo, wasane, wambo vote mtru, wajua amba zitrongo fikira azibalia ntsi juntini. Be mtru alishe ukamba pvale, usimvote ule mana ule de mwananyaho, ule de mdjomba zaho, au de mwandzani waho, au de mwala mudju mwadja. Takadjeli wawe de, nisifikira amba même ta président Azali leo, kadjeli zi direction pia, apvazo Mitsudje. Na Mitsudje pvutoka wandru ma insatisfait. Kashindwa wadjividza pia. Wontso regede kalima ile. Amba ntsi ya rahipara, pvo de rapara. Rikena wonu wa ntsi. Ramini wana, rikena wonu wa ntsi. Na mabadilio yani, hamwe ntsi yatru, nitsina twama amba yatsodja. Na ye andisa ungia ndziani, be mwendo losono wa ntsi ukofanyiwa ha masiku moja. Rikena rese, rike wantru warongoa kwelu. Rikena wantru amba kartsilongoa amba si maislamu, be maislamu ya nkanzu na kofia. Wakomori, wengine hawasila kwa uislamu, be karumia ntrongo za wandilifu, uislamu wa urongoa. Sisa mi namba, tsina wasiwa ntsi wa Wakomori, be wami au contraire de, nivulishiao uzo Wakomori warambiao ni lazima rivulishie Wakomori, rijue sho wasiritsao, wasi Wakomori. Donc, nisibushuria lecture ndjema watsoparishio, biba wontsa ndrongo itse na ukamba. Yaani, sho shizi Wakomori. Biba ni ata hunu nevo, puisque, yaani sho shini, nyangu wamvendzao président Sambi zaidi zaidi. Kawatsodjiviwa, mana, pvantru utsojo nizo kawaza wadjivia. Yaani, ma fanatique wa siasa wale, au ma extrémiste, wa iskla pia. Kawatsodjiviwa. Be yo si de muhimu wangu. Tsese ndrongo we, avec des faits, izo zidjiriwa mwe ntsi. Tsika tsipvendze ukamba, shike, il fallait débat. Malheureusement, i débat kaishinda parana, donc, naika, tsoparana suku, na wantru wa occuper o poste madwasi, rifanye débat par rapport ezi ndrongo zilio, hamwe ishio. Mana ntsi kaindro djo usoni naika kafisi débat, wantru washindana. Na mtru atoe fikira. Marahaba mendji mwanama Twahir Daud, waishilizi watukufu wahe le daho la radio RTMC na ACMC, nano nyi kaudu mwakantsi hauridunga oharumwa ye Facebook na nezi ndzia za YouTube, hata mpaka nda pvanu ndo rikazao kifu kabisa ye barnamaji yahanyu, de shiyo ne mwandzishi, rika pvamwedja ne mwananyasi Twahir Daud, ikao harandzishi ya shiyo, ikao sho hambwa Les Comores tournantes et tourmentes, pvamwedja nami mwananyanyi Omar Al Amin, engeni mwananyasi Tajiddin, ikao ndo yaka urenga ze sauti na urenga ze mapicha ikao ndo myaonao, hata mpaka nda pvanu ngambushirilioni usiku mwema wa khairi, oharumwa ye radio yahanyu ACMC na RTMC. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.